Так, так. Да. Незважаючи на шалений тиск російських агресорів, українські воїни не збираються покидати дебатівський напрямок кожного дня тут лунають вибухи та лється кров простих мирних громадян. Дебальцев с еще обстреливает из Киева Илья Владимирович, заступник начальника ГУМВС Донецкой области приходится хлеб, медикаменты развозить по бомбоубежищам. Потому что сегодня заходили автобусы, попали под град. Сами водители это, это в большей степени они герои. Потому что мы-то здесь во всяком случае в броне и выполняем свою работу. А они по зову своего сердца и по зову долга садятся за эти автобусы и едут сюда. В каждую минуту они могут умереть. А как вы считаете, те, кто обстреливал сграды, они знали, что там едут беженцы, а не военные? Дело все в том, что, как вы считаете, когда они обстреливают жилые массивы, они знают о том, что в них живут люди? Или они думают, что это здесь находятся огневые точки противника? Все все знают, все взрослые люди. И это планомерное уничтожение нашей украинской нации. И мы должны... Отдавать этому отчет, поэтому да. жалости нет, к врагу у нас не должно быть. я их отправляю. Держи. А сами остаетесь здесь? Я сейчас с ними camping. тоже подъеду и приеду потом опять. А поч почему вы хотите вернуться? Здесь же стреляют. мать не могли забраться со второй площадки. Она там лежит, ни одна машина не идет просто. Да, скажите, а те, кто едут, они знают, куда они едут, что их ждет? Вообще никто, никто ничего не знает. Едут так, на умом просто выезжают. Да, люди выезжают везде. Сейчас подвала подвалах холодно, во все, везде холодно, люди замерзают. Все. подвале две недели Радник міністра внутрішніх справ Зеран Шкіряк. Бальцево залишається ситуація надзвичайно складною. Ви бачите, безперестанку лунають постріли, лунають вибухи. Російська армія продовжує атакувати позиції сил АТО, а також атакувати і обстрілювати мирні квартали міста. На жаль, знову є загиблі, знову є поранені. І на сьогоднішній на момент кількість з'ясовується. Взаємодія і в секторі С, і в інших секторах, в яких я побував, і Б і М, відбувається на найвищому рівні. Сьогодні мінімалізовано бюрократичну складову, тому керівництво АТО з керівниками підрозділу, а також з керівниками безпосередньо загонів, які перебувають на лінії оборони, має постійний круглодобовий зв'язок і відпрацьовуються всі заходи для того, щоб гід. І достойно і жорстко відповідати будь-яким спробам ворога нанести удари по нашій території.